Dych chi byth 'di clywed y stori o Dewi Sant o bosib y boi fwyaf ffein yng Nghymru? Cafodd Dewi Sant ei eni o gwmpas 600 AD, da ni'n rili siŵr, ond sa bo rhywun yn gofyn am ei difo, dwi'n meddwl bod o fawr o och. Yn ôl yn y 6ed ganrif, nath Dewi Sant agor monastri, eglwysi a dechrau dysgu a rai i bobl o'r hyd y wlad. Oedd o hefyd yn rhedeg glorified B&B i brenhinwyr y wlad. Nath nhw enwi'r lle yn Tŷ Dewi fel arwydd o parch i'r boi. Ar diwedd y dydd, athro oedd o, a swn i'n dweud na athro gorau yn y byd oedd o, achos pa athro ti erioed i gael, nath creu mynydd allan o bryn. Ar y pryd, o'na gloman wen yn ista ar ei ochr o, a dyma y gloman yma yn ei enwi fo yn Sant. Roedd o'n annog pobl i fyw bywyd parchus iawn, i fod yn ffeind efo pobl ac hyd yn oed i fynd mor bell i ddeud y pobl peidio yfad, cwrw, na hyd yn oed bita anifeiliad. Posib ella Dewi Sant oedd y vegan gynta erioed? Nath Dewi Sant farw ar Mawrth y cynta, a bellach da ni'n defnyddio'r diwrnod yna i ddathlu ein Cymreictod ni, ond deud hynna da ni dal yn disgwyl i fo fod yn banc holiday.